Ring yusan panegara Indonesia sane sampun kaping 72, pemerintah kajantenang sampun nagingin hak anak istri, sakadi sane kabaosang Pangurati Perempuan dan Anak Ida Ayu Indra Kondi Santosa. Anak istri ring galahe mangkin sampun sayan akeh nyarengin pamargin pawangunan ring Indonesia, inggihan ring widang politik wiadin pendidikan. Tiosan punika kawentenan hak majeng anak istri ring Bali mangda taler kauratiang. Samian angga kaaptiang setata masikian. Pangurati Perempuan dan Anak Ida Ayu Indra Kondi Santosa maosang, ring selanturipun kaaptiang sayan akeh anak istri sane prasida dados tetuladan krama. Saya berharap di Bali ini juga muncul, harus muncul gitu loh, mulai bagaimana generasi-generasi yang untuk mengedepankan Bali, terutama yang memperjuangkan hak-hak perempuan Bali. Jadi saya berharap sekarang perempuan juga hendaknya berpikiran bahwa dia memihak perempuan, bukannya kita tidak memihak perempuan, artinya harus memihak laki-laki, tidak, tetapi kedepankanlah dulu perempuan. Mari kita perempuan-perempuan ini bersatu untuk bagaimana maju. Jangan lagi ada sifat iri, dengki, dan sebagainya. Justru sekarang kita bagaimana di perempuan-perempuan ini agar ke depan bisa lebih banyak lagi yang muncul untuk menjadi satu, apa namanya, bukan hanya pahlawan, tetapi menjadi satu panutan dan juga sebagai di masyarakat ini menjadi tuntunan bagi masyarakat. Ngarepin kawentenan kriminalitas sane salami puniki nibenin anak istri wiadin anak alit, Dayu Kondi ngaptiang, mangda samian prasida mikayunin saha nguratiang parindikan punika. Hukum indik perlindungan perempuan dan anak mangda sayuwakti kamargiang. Adi Setiawan, Bali TV.